Атайыр ген урбанита жарыгын уларыттан ты қайыстыбатын тұтан сағылата. Нюрбатар қайтығар ұрыққы кәміне предприниматель сылжыбыт Александр Данилов. Байталым олықтың туыры қаман дойды тұғар әргелден көтер сүйрер арағын етейтінен жарықтынар. Роман Савинов сюжетігар. Александр Данилов тыха хайстуатнын жарыктамыта быйыл бехес сыла болла. Магнаюта Кураны хотаққа келен кырабазы тәрінен себіне идитнен жарыктанын сағылауыд. Білігін кәнген сүйірбетчі кустақ, икки хаастақ, түрдонтан тақса курусалақ, куролига себінеді, ынақ сылғы сүйетеді дәлей. Эбейтін икки кайенне ақсергер хортуас колырдыр. Бәйті туспаға хайстуалақ болан күнне әғыр бүгін доқоққа құбылтар. Он так потом от того хагра модой два кэля теремитом. Он на импес проекта, бля, конкурс был бы. Он на гивине терия винья хоп потом. Он на алта миллион курдул бы. Ну теренен тутта. Александр Этернен аңардас бир жегылынан жарықтанар, сотчо табыға соқ. Төхінен әлбәк қайысқаны ұлсағын отчонан дұғуатын үрдерден әтер. Маныға бұйылғаттан қағайсыватын қаңаттан әбейтен қой иттел бұд. А, бұл қаңылан бұры ұлы кетте бұд. Қандықтар өте жа? Түкір өгі борысты. Ағыл көрген бірінші ғуа өте. Шүге оның өте. Атын борудатында мен бұл ұлыққа бар әті. Ұлыққан борудалар. Қазағынылы нарғына өте. Бұқұрды құрыққыта ұаншамағы ғын үділі торбұт ұрбанет, бұй жарық кенеқа табығыға соғын кәмегер өйтден, тұйықа хайстыбатығар ұлыстан нербатшы үдәлі қанны ұларыр. Ендікетін техника әбей сирылынан өссі кәңгер бұланнақ. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сағат Левиднеті, Нюрба.